Jama kulu, assalaamu alaykum, wa barka nda mansancine, mate kaŋ cine mo day haniizey kulu. Tirey kaŋ yaŋ fatta ga borey no laabaari, iri n'i fassara araŋ se sanda ya-cine. Le Courrier tira, a salaŋ kaŋ ga ci nukkando tangamo kaŋ iri Nizer laabu hino jine borey i daŋ jine hino fondo wane wo ra. Le Courrier tira ne kaŋ Malika Isufu Mahamadu, i na boro wane kamba di saako ra. Zama da araŋ ga fongu yoona kaŋ i te, i ma du ga sambu goyteeriyaŋ, loktoryaŋ ga daŋ gomnati goyo ra, yoona din ra madar-madar koy ga te. Madar-madaro din kaŋ koy ga te, polisey i koy ga konkonseyaŋ te. Konkonsey din mo kaŋ i ban day maayaŋ koy ga fatta kaŋ yaŋ kambe go sanno din ra. A go mo boro jiney ra, Malika Isufu Mahamadu, Lawali Shaibu, Mano Agali, Fumakoy Gado, Alkasum Indatu, Uhumudu Mahamadu, da afooyaŋ koyne. Ba day kaŋ araŋ di alhaali wo-ne, a koy ga laala gumo. Zama laabaari wo-ne wo kaŋ Le Courrier tira a toonandi wo, kaŋ ra a na borey wo maayey ci, hari yaŋ no kaŋ da i koy ga mo daaru guna ga di haya a laala gumo. A laala gumo, amma hunkuna wo kaŋ borey goono ga batu hinne ka ci i ma maa mate kaŋ cine no wo-ne wo kulu koy ga te nd'a. Ciito i ga a dumbu me hando a zaari 16 wo kaŋ bisa. Ciito i ga a dumbu. Yaadin mo no hala ga ka sohõ day Le Courrier tira ne, Malika Isufu Mahamadu da boro jarey kaŋ maayey i ci din kaŋ yaŋ kamba go sanni wo-ne wo ra, a na borey fongandi no kaŋ boro wo-ne yaŋ i na fondo taŋ, i na taali beeri te, kaŋ mo hima nda i m'i kar d'i taaley go bo, amma alhaali ga wo, hay kulu no si te. L'Événement tira nga mo a ne, douane yaŋ go no kaŋ yaŋ goono ga taali te, da douane taali teeriyaŋ. Zama douane yaŋ no go no kaŋ yaŋ na ngey boŋ sokon, kaŋ ngey wo i muraado hinne ka ci i ma gomnati feeni. Dabari kulu kaŋ i ga te ga du nooru, i ga a bay. Boro wo-ne yaŋ i na me haw ngey nda care, entreprise kaŋ se i ga ne Bolloré. Entreprise wo-ne wo, a ga no i goono ga ngey wane dubaara kulu te. Dabari kulu kaŋ i ga te, kala day da i na nooru ka boro wo-ne wo ga, noorey mo i goono ga ni ka. Wo-din ga kande i na konkonsiyaŋ te, i koy ga di no kaŋ tira dumi hinka no borey wo ga te. Sanda douane tira hinka no i ga te. I ma te afo waani, i ma ye ga afo te waani. Afa i wane no, afa mo gomnati sundurko ra no a ga koy. Wo-ne mo kaŋ ga naŋ i ma du ga koy ga nooro din ka Faransa laabu entreprise din, a wane gisiro kaŋ go iri Nizer laabu sundurku beero ra. A ne to, ni di teera wo-ne wo, teera no kaŋ banditaray kwaarayzo wo no kaŋ a hima nda i m'i kar d'i wane taalo goobo. Taalo mo, i ma si kay ga batu ga ne hala hala fa, i m'i kar d'i taalo goobo. Le Nouveau Républicain tira nga mo a ne, borey wo, i mayra no siino ga te. Renaissance 2, mayra din taaley ba a ra gumo. Guuri wo, a goono ga borey may no, a goono ga cabe laabiizey se kaŋ nga wane no hino, nga gonda gaabi, wo banda mo, wo kaŋ ga ba no nga ga te. Mate kaŋ day tira a na ci nd'a. A ne iri go day pottolo zaamaano ra. Yaadin mo no hala ga ka sohõ day mayyaŋ. Sanda mayyaŋ wo, boro kulu no sinda fondo fo ga ne nga si ga ma kaani, wala wo-ne nga mana yadda nda mayray wo-ne wo kaŋ ra iri go. Zama a ne hunkuna hala day da ni yadda ga ne ni mana yadda nda hino borey haya kaŋ i goono ga te din, to, ni ya wo kaŋ ga du nin, kala boro kaŋ jina te. Wo-ne wo mo, manti nga no ga ti muraadu. Zama hunkuna da ni kakaw, da i mana gardey sambu ni ga, i ga zandarmey sambu ni ga, wala i ma polisey tutay ni ga. Hunkuna alhaali wo-ne wo ra no iri Nizer laabo wo go, a ka ga saba nda mo kaŋ laabiizey i go waayi dullu kaŋ sinda ba monduma ra, amma i ma ne mo ni si fatta ga ne kodok, zama da ni ne kodok, ni mo a ga tun ni ga. Ba day kaŋ i goono ga dirɲa Charlie zaamaano ra, wo kaŋ yaŋ te din a go i lakkaley ra me, i ga bay laabiizey, i ga bay may ga ti laabiizey. Zama han din hane, batama ce, ngey bumbo biney sara, i jijiri, i di kaŋ laabiizey futu. To, wallahi, i ma bay mate kaŋ cine i ga laabiizey gaayi nd'a. Zama guna, Borey wo i goono ga miila no kaŋ gaabo kaŋ go ngey se din, boro kulu si hin ga hay fo sara ngey se. Guuri, nga day ga ti guuri. Guuri, nga no ga saba nda guuri. Sanda ngey wo i sinda wadda bumbo da no. Guuri do haray kambo wo, gunda ni te i se taali, i si kay ga hay fo batu fa. Gaabi kwaaray zo no i ga ni cabe, i ma cabe ni se mo kaŋ ngey gonda hini. Hunkuna Renaissance Actu da alhaalo kaŋ ra a go neeya. L'Actualité tira nga mo a ne, hay fo diira ya hino nango kulu no, diine, diine, diine no. Afo day Lumana borey wo ngey ya, i te day i se tuuboŋ maafe. I te i se tuuboŋ maafe, d'i tun i sinda boro kulu kaŋ i ga di kala Lumana borey. A ne kokor banda diira bumbo, i du Lumana boro hinza fo kaŋ i di. A go borey din ra Ari Mala, i da Kalilu, da Bakari Saydu. Bakari Saydu mo, da araŋ ga fongu, nga no goro saruuso din kaŋ ga haggoy nda me ŋwaarey kaŋ yaŋ i ga zaban waati kaŋ cine me ŋwaaro gaze, kaŋ se i ga ne crise alimentaire. Saruuso din mo, primature, nga no ga haggoy nd'a. Alwaato din ra mo, borey kaŋ yaŋ go goy woone wo jine, nga ga ti Ari Mala, i da Kalilu kaŋ ga ti Bakari Saydu wane yarima. A ne to, ni di boro hinza woone, i na kambe dake i ga. Ba day kaŋ mo day, boro kulu ga bay, a te alwaati yaŋ kaŋ i jin ga konkonsi te ga di hala taali te borey din goyo ra, i mana di taali kulu. Amma hunkuna borey wo i n'i di, i n'i fay-fay Ɲamay iri Nizer laabu kasu garey ra. Boro jarey i kond'ey Filinge, jarey i kond'ey Saayi, jarey Kolo. Hey, afo wo go no hala Birnin Konni no i konda, waani-waani i da Kalilu. A ne ni di mo kaŋ tira ra, hay kulu no si cabe kaŋ Hamma Ahmadu ya maayo go woone wo ra. Ba day kaŋ wo lokaco din, Hamma Ahmadu, nga ga ti Tanja wane premier ministre. Waato kaŋ cine Hamma Ahmadu nga nda Tarayya borey mana ma care se din, i ye ga tira fizak ga kusa din ka ga, ga ye ga koy ga konkonsiyaŋ te ga di hala mate no goono ga te, mate kaŋ cine day L'Actualité tira a na ci nd'a. Yaadin mo no hala ka sohõ day da i koy ga mo daaru guna ga di hala boro woone yaŋ wo, i ga ba no i ma ne Hamma Ahmadu a kambe go sanni woone wo ra, wala a kambe si a ra. Zama afo day, i jin ga inspecteur général, État wana, Abdulkarim Farouk, i jin ga daŋ a ma koy ga konkonsa din te. I mana ma a goyo kaani ba kayna i na jinde daŋ, i ne zandarmey ma koy ga konkonsa din te. Woone mo a koy ga te no janvier hando a zaari 12, jiiri 2015. Enquêto din i na te, zandarmey ne ngey wo mana di nooru ŋwaayaŋ fondo, hay fo ngey wo taali kulu no ngey mana di, taari fo mo kulu no si a ra, taari alhaali fo mo kulu no si a ra. L'Enquêteur tira nga mo do haray kambo day, a ye ga salaŋ sanni follonka boŋ. A ne, Bakari yaŋ diira wo, to da i ne Hamma mo, nga no i goono ga ceeci misa woone wo ra. Zama boro hinza wo kulu kaŋ i di Hamma boro yaŋ no fa. Hamma jarga no i kulu na ngey goyey wo te. Borey wo kulu kaŋ i goono ga tuuma nda kaŋ i na taali te, Hamma jarga boro yaŋ no. Hala sanni woone wo ra i goono ga ceeci no i ma di hala Hamma go a ra, wala Hamma si a ra. Amma iri me ciino boŋ day tira ne kaŋ Hamma maayo wo mana ka dossier din ra. A ga ka han fo, Allahu ya alam, mate kaŋ day tira a na ci nd'a. Le Républicain tira nga mo a ne iri se, iri Nizer laabo a gonda arzaka, arzaka day ga ti iri Nizer laabo. Wo-din se bumbo da no fuula kwaaray satey, kaŋ yaŋ na care margu Rotaabu kunda ra, i ne ngey ga ba no i ma nooru dimma fo ka kaŋ i ga gisi borey kaŋ yaŋ ga haw ga ka se. Iri Nizer laabiizey kaŋ yaŋ ga haw ga ka, ngey mo a ma du k'i nafa. Zama hunkuna da i na mo daaru guna ga di, ay kala day da hari go no no boro ga hã, to a go no. Tira ne a go no, zama za annasaara jiiri 2011, novembre hando, iri Nizer laabo, a go laabey kaŋ yaŋ ga karanzi nda gaza fansi. Yaadin ga iri gonda arzaka me. Arzaka din ra no, Ali Idrisa nda ngey wane hangasiney i ne to, i ma nooru fo ka waani ga gisi, kaŋ da borey din ka, a ga hin ga muraadey feeri i se. Woone mo sikka kulu si, boro kulu ga bay mo kaŋ iri Nizer laabo, a goono ga du hay fo laabo ganda arzaka din ra. Match tira nga mo salaŋ kaŋ ga ti gurja kaŋ te Tolak wana. Gurjay wayanta kaŋ te no-din Dooso annasaara jiiri 2016. A ne haraŋ jiiro bumbo mo Senegal argurjey i cabe kaŋ ngey ga ti argurjey kulu wane gaabikooni beerey, ngey ga ti argurjey kulu bonkoono. Zama i ka Nizer, i na gurja te, i na borey zeeri, i du mo tukunci beerey kulu, i cabe mo kaŋ Iri Afrique laabey wo kulu kaŋ yaŋ go CEDEAO kunda ra, ngey argurjey gaabu nd'ey, ngey ga hinay mo koyne. Kaŋ na ka mo goy woone wo kulu kaŋ i te, hay kulu kaŋ ga ti tukunci beerey kaŋ yaŋ i daŋ gurjey woone wo fondo ra kaŋ te no-din Doso, Senegal wane algurjey, ngey no n'i kulu haamay. Tukunco kaŋ se i ga ne médaille d'or, wura wana nooya. I mana du kala ngey boro taaci. Wura wane taaci no i du. Da araŋ ga fongu mo kaŋ ganda iri Nizer laabo, i koy wo kaŋ se i ga ne finale. Zeeri ma gu no i te iri Nizer laabiizey se, ba afolloŋ no i mana du. Yaadin ga argurjey guwa kulu, sambu day ga feeta, sambu day ga feeta, kala sorgu. Yaadin ga iri Nizer laabu, argurjey i wane sata borey din, i ma sanno guna, i ma a gisi ga hanse, zama iri ga bay kaŋ waati din, iri Nizer laabo, Senegal si ganda kara jarga. Wo-ne mo ga ti haniizo laabaarey kaŋ iri ka ga toonandi araŋ do hunkuna, kala iri ma ŋwaaray Hinko Gaabiko ga a ma iri cabe hino haniizo, iri ma du afooyaŋ kaŋ iri ka ga fasara araŋ se laabaari jinda boŋ. Assalaamu alaykum.